Croeso i'r fideo beir hwn am weithredu eich helpu deimlo'n well pan fyddwch yn profi pryder hinsawdd. Dyma'r ail o 2 fideo sy'n disgrifio rhai strategaethau gallwch fod eisiau eu profi. Bydd rhyddhau gafal pryder hinsawdd yn gofyn am ychydig o fentro a methu ddarganfod beth sy'n gweithio i chi. Drwy fynd gam wrth gam, gallwch adeiladu pecyn cymorth personol i'ch cynorthwyo. Bob tro byddwch yn gweithredu, byddwch yn gallu ymladd yn erbyn teimladau o fod yn ddi-rym, ac fe fydd hynny'n eich helpu i ddelio â'r straen a achosir gan yr argyfwng hinsawdd. Un o'r ffyrdd gorau o ddelio â theimladau negyddol a gwella lles meddyliol yw cysylltu â natur. Mae hyn yn fwy na thrilio amser yn yr awyr agored, fod hwn yn fan cychwyn da. Efallai'r hoffech ystyried sylwi ar arwyddion y gwahanol fathau o adar, planhigion ac anifeiliaid o'ch cwmpas a'i cofnodi ar apiau natur. Mae rhai ohonynt yn cysylltu ac ymwneud â phrosiectau gwyddoniaeth sifil hefyd. Pan fyddwch yn teimlo'n bryderus, mae'n bwysig iawn neilltuo amser ar gyfer gofal eich hun. Weithiau, y pethau bychan sy'n gwneud gwahaniaeth i sut rydych yn teimlo. Ceisiwch gael noson dda o gwsg, bwyta deiet iach a chytbwys, trefio amser o ansawdd gyda'r bobl rydych yn ei caru, bod yn ymwybodol o'r presennol a mwynhau eich diddordebau a chobïau. Mae astudiaethau yn dangos bod trin ein hunan gyda'r un caredigrwydd, gofal a chydymdeimlad ar ydym i ffrind da yn lleihau ein pryder. Fel mamaliaid, rydym yn ymateb i'ch ynhesrwydd, cyffyrddiad, lleddfol a charedigrwydd. Cychwynnwch ar hyn drwy roi'ch 2 law dros eich calon neu dal eich llaw eich hun. Myfyriwch ar beth sydd orau i chi ar hyn o bryd mewn ffordd garedig a phosturol. Os ydych chi wedi'ch llethu gyda'ch teimladau am yr argyfwng hinsawdd, ceisiwch siarad am hynny gyda rhywun rydych yn ymddiried ynddo, fel ffrind, aelod o'r teulu, gweithiwr iechyd proffesiynol neu llinell gymorth. Weithiau mae hynny'n gallu teimlo'n anodd, ond mae'n iawn peidio bod yn iawn, ac wrth gymryd y cam cyntaf i rannu'ch teimladau neu ofyn am help, rydych yn dechrau ar eich llwybr i deimlo'n well. Edrychwch ar y gwasanaethau sydd ar gael gan iechyd a lles myfyrwyr ar y fewnrwyd. Yn y 2 fideo dwythaf, rydym wedi trafod 8 cam y gallwch chi cymryd. Cam wrth gam, gallwch weithio tuag at leihau gafal pryder hinsawdd.